Mavyete, mavyete, mavyete. Fikani mavyete tu fikani. Ni pa Saturday tu. Eh, ni machiringi basi. Ni machiringi mavyete, ni machiringi. Etu mavyete tu. Ndani safuna zabwino. Ndani safuna zabwino. Ndani safuna mkazi wabwino, mamuna wabwino, nsapato zabwino, zovala zabwino, zakudya zabwino. Ndani safuna? Pokhala pabwino. Ndani safuna moyo wabwino? Ndiyeno pali ma guy ena akenso eti amaziona ngati kuti zabwino amazifuna ndi iwo okha, olo zabwinozo amaziziwa ndi iwo okha, kapena zabwinozo oyenera kukhala nazo ndi iwo okha. Ayi, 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 ayi. Ndani safuna zabwino? Aliyense amafuna zabwino. Ndetiyeni zabwinonso zibwerenso kwa chinyamata, Umaziwa ukakhala munthu wachinyamata amaona ngati kuti iweyo sufuna zabwino. Just because ndi wachinyamata doesn't mean kuti iweyo ulibe ma responsibilities. Achinyamataso ndi amenenso amafunanso ndalama zambiri kuposa wina aliyense, because iwowa akufuna adziyamba chani? Ma families. Munthu kumalala, anthu ambiri akakhala zaka 25 amakati ali kale ndi ma responsibilities, ali ndi ana, ali ndi mkazi. No, just because munthu ali zaka 25, it doesn't mean kuti sali ndi ma responsibility yayi, Ndiye achinyamata atopa ndi kungokhala, achinyamata atopa ndi maluzi. Ndi zabwinozi, inenso ndimakufunira zabwino. Koma lero nkhani imene tabwera nayo zakamba nayo lero ndionena kuti ndi chifukwa chani atsikana achitsikana okongola amadedwa ku Malawi? Ndi chifukwa chani anyamata ooneka bwino amadedwa ku Malawi? Ndi chifukwa chani ukakhala nyamata ooneka bwino kapena mtsikana ooneka bwino pamapezeka china chake, amwene, china chake pamene chosaoneka bwino chokuti chingofuna kuti akuti iweyo chikumenye, chikupase chipsera kunkhope kuja, ati amuna samakufune kapena akazi samakufune? Ndi chifukwa chani munthu ooneka bwino ku Malawi amampanga label kuti ndi wopanda nzeru, koma chimunthu chosaoneka bwino, amwene, ndi ati cha serious lero? Why am I saying this? Akuluakulu, Akamuzu Banda, atachoka ku England amafuna kuti azibwera straight ku Malawi. Ndiye Kwame Nkrumah anawuza kuti iya, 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 mulakwisa, tabwerani ku Ghana uku ndikuphunzitseni African politics kuti mukapita ku Malawi mukhale ndi idea of what you are dealing with. Ndiye Kamuzu anachoka ku England, asanabwere ku Malawi anapita ku Ghana kumene kuja kasegula kachani, ka clinic kake uku Kwame Nkrumah kumphunzitsa. Komanso anakumana ndi Jomo Kenyatta, Wa ku Kenya, yemwe anampasa lichowa la Kamuzu licha. Komanso anamuwuza kuti iweyo ukapita ku Malawi, ukakhale ndi kagulu ka atsikana kuyimba nyimbo, Kuyimba nyimbo, chifukwa kagulu ka atsikanako kakuthandiza iweyo kuvomerezedwa ndi anthu. Madziwa muli mphamvu mu chitsikana, madziwa kuti muli mphamvu mukukongola. Ndengati iweyo uli mtsikana wokongola eti, uziziwa kuti iweyo uli ndi mphamvu, ndi mphamvu imeneyo kunoko kumavya timayipanga recognize, The power of the beauty of the youth. Akuluakulu, kwina kulikonse amayika munthu wooneka bwino. Ku America kunoko suzapeza munthu pa TV station paja wowerenga news ali bwino akosaoneka bwino. Looks matters, looks matters, because imene yoyo ndi amene yoyo ndi amene akupanga ni represent inuyo. Kupita ku msonkhano wa chipani chinake nkumakangona dzazimayi zinake zosakhala bwino amene zokula amene zikuyimba kumeneko, ndikupita no kuchipani chokuti ino kuti inoti atsikana tokongola amwene, tokongola tikuyimba kumene kujako. Ah, iwe uziti olo kupita ku Lilongwe kuja, olo kupita ku Dowa, magayo kuti ndi MCP akuti yayi kumenewo, koma ndikungoona nati atsikana ticha okaso kuti a odala, komano munthu yakutani, akunena chilungamo, akunena chilungamo. Ndeno atsikana, ntchito yanu si uhule okha. Ku Malawi tu mtsikana kakukongola tu amaona ngati ntchito yake ndi basi ndikungogonera. Iya, muli mphamvu mmene mucha. Muzaonesese anthu ooneka bwino, Mulungu samakhaso wapasaso gift ina, chifukwa kuoneka bwino kucha ndikofunikira. Ndani safuna zabwino? Ndani safuna kuti akasegula TV azoona mnyamata ooneka bwino? Ndani safuna kuti akasegula TV azoona mtsikana ooneka bwino? Ndani safuna kuti akapita ku restaurant kucha munthu amene akumpanga serve? Kuno kuti anthu amapita patali mazamva chani, amadziwa mphamvu ya chisikana, Ndikumayuza asikana aja, asikana kumapanga ndalama bwinobwino, legitimately bwinobwino, chifukwa ndiotani? Ndioneka bwino, ndioneka bwino. Akuluakulu, olo anthu azati aziti kupita ku msonkhano wa DPP, Kupita ku msonkhano wa UDF, Kupita ku msonkhano wa zipani zina zedi, ndikuzabwera msonkhano wa MYD okha kungoona akuti ai amwene, ulo magayo atsikana. Ndani samafuna, ndani samafuna mwamuna wabwino? Olina pokwatira mazakwatira mkazi wonyasa, mamuna wonyasa? Iye amasankha mamuna uno faka chimene chocho ndi chinyamata chipanda mbumba zakamuzu zija kumayimba kumapanga akamuzu aja bwezi kunoko tisanalandire. Ukazafuna chinthu chipite chifike kwa amuna, sumapanga target amuna, umapanga target atsikana, because amuna amasatira komwe kuli chani, kuli atsikana. Simadziwa iweyo ukupangisa show, olo matikiti yokumangogulisa kwa atsikana okongola, Ndiye magaya azimasa kuti chick imeneyi ili ku show, inenso gogo iyetu magaya mesa magaya masatira mabebe okongola. Olo iweyo munthu, pali munthu wina wake kuti wosaoneka bwino akupanga persuade ndi munthu wooneka bwino akupanga persuade, umvera kuti maza. Looks matters. Chikana kumalawi kujet amadana ndi munthu amadana ndi munthu wooneka bwino. Simadziwa amafuna ataku akupasa chipyera, Amuna samakufuni chifukwa iwo amangona ngati kukongola kuti tikungofunika kwa amuna. Iye muli ndalama mmene muja, ndi ife tikufuna tatsikana tooneka bwino tibwere kuti ku MID. Tikufunika anyamata, Ooneka bwino, anyamata ooneka bwino patauni paja, oyima bwino kuti akamenya even suit ija kumasa kuti oya amwene minister ndi amene kumakuzani kuti amene ndi minister of tourism, ndikumuona mzimayi yomati kumawo yes, angakane kubwera kumalawi ndi ndani kuona chick ngati imeneyo ikunyamula mbendera ya Malawi? Nde izi zomangotenga anthu oyipa nkhope, ino simadziwa kuti nchifukwa chani Satana akamampanga depict, amampanga depict oyipa nkhope, oyipa zonse. Ambuye Yesu akamapanga depict, amapanga depict okongola ngati looks don't matter. Ino simadabwa pena pakenso munduso pena pakenso mukumaonanso nkhope zijatu, umaziwa nkhope yonyasa pena pakenso zimachoka muti and it radiates. Ayi, inu simumadziwa kuti mmatenga zinthu neke zoyipa, zoyipa nkhope, zoyipa za nkhanza, zopondereza. Tamayikana anthu oneka bwino, achinyamata vibrant, Azipanga symbolize chani? Azipanga symbolize fertility. Siku lija lizioneka la fresh, eh? Minister wana azioneka kuti oya minister ali uyu, uyu ndamene uyu, uyu ndi Osati kuti basi kumangotenga zineke zooneka zooneka zosaoneka bwino. Ane ifeyo ku MYD sitikufuna anthu osaoneka bwino. Tikufuna anthu ooneka bwino, chifukwa ndani safuna zabwino? Ovala bwino, ofuna zabwino, kuti ino mukamaona muziziwa kuti standard nditi, standard ndi imeneyi. Ifeso tiyeniso tibenga, osati kuti basi amwene kuona mani kuona azimayi amene akusatira chipani ukuaona amwe amakangotengenakiya m'mizi kuti, "Ah, sono simakati kupanga convince bwanji tasikana mtown because mulibe manifesto yabwino yoti tasikana tichando nkumakujoinani, nkumakuimbirani m'manja. Mulibe manifesto yabwino. Fakana khali kujeni kumalawi kuja muli magayi naka anzeru, bwezi ili ya fresh imene ijayo, bwezi akuti achinyamata akuoneka kuti achinyamata abwera gulu awa, atsikana okongola, anyamata okongola, kuti oneka bwino. Koma kulibe amwene, kumangoneka ndineke kukakhala kakhala mwene nake osazindikira mani mafanana kochanga muka oneka bwino, atsikana oneka bwino, kuti mukati kwayika kukupakirani ndalama pa dziko paja, aya mwene mmakabasa munthu ntchito za atsikana osaoneka bwino amwene, zazibambo zosaoneka bwino, zoyipa mtima, zopondereza, chinthu cha nkhanza. Munthu tooneka bwino tu samakhala onyada atu. Munthu okongola sanyada atu, amanyada ndi awawawa zinkhwangwazi. Ndeko makunyada amwene ngati kuti inu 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 mukunyada chani apa, Mukunyada chani? Ndiko malayiko bwezi tikumaona asikana achitawuni, Masekondari mmenemu, makoleji mmenemu, akumapanga nawo participate, koma sapanga pati nawo participate tu. Nchifukwa chani ino misonkhano mwanu mwankhala anthu ena tooneka ooneka chonchi? Kunoko ntabwera kunoko ndikumawuza anthu kuti ndine wako Africa, makala iwo amati mu Africa ndisaoneka chonchi. Ndi ine ndinkadabota, ah, kuti mutanthauza chani kuti mu Africa saoneka chonchi, Ine ndi mu Africa. Ah, iwe mu Africa ndisaoneka choncho. Ndikenakalo ntazakhala pasino kuzaona no mtundu omwe wa anthu omwe Africa amatumiza kunoko, nayiona kuti amatumiza anthu eti ooneka chonchi. Chinkana mzungu amaona ngati ku Africa eti onse ndioneka choncho. Ni chifukwa chani mmakonda kutumiza anthu onyasa ooneka bwino? Ayi, mmadana ndi anthu ooneka bwino fachani? Kuti munthu akaoneka bwino ndi chifukwa, Ku Malawi tife tinkamenyedwa tifake tindioneka bwinotu, Kutigulira trouser amwene, kutigulira trouser, kutigulira nsapato, ena ake kupita kanena kuti iya amene wa mudziwa chani, musapase nsapato ziyayi, ayamba akazi. Musapase nsapato makolo anga amene musapase mfana nsapato ayamba akazi, ati ati amene iyi amene ili kungompasa nsapato liyo basi tu amwalira tu amwalira zona, basi zimene chokabweza kabweza nsapato icha. Ah, nsapato icha bwanji makayibweza? Kuti ayi, iweyo suyenera zinthu izizi, suyenera zinthu izizi because kuyamba akazi. Ah, ndiye munthu ase osapa mziko amweneyo osapa kupasa chinthu chabwino achifake ndioneka bwino, ndama akatenga chinaka chonyasa nkhope amene chophwanyika nkhope akuti ime chikhalira pati neni zanu zomwe mmatengazi zosakhala bwino zachidhaladhala. Tatsikana tilipo, achinyamata alipo ooneka bwino, alipo achinyamata mbwe okuti angatipanga represent bwino, anzeruso ooneka bwino, Ndikuti kunoko mani sungapeze mani kwina kulikonse angobweresa mani china chilichonse, kumakhala munthu ooneka representation as a country, tizizipanga represent bwino, osamangotenga zanthu zinake zooneka mwina mwake kumati izizi ndi za serious. Munthu akangooneka oneka bwino, amene ndi akazi, hey, amene ndi otere, amene ndi otere, iya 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 iya. Ndiye ife kunena kuti achinyamata ooneka bwino nonse tabwera nikujeni muone, titabwera pamodzi tonse ooneka bwino anzeru, Amuna, akazi, uone kuti ziko chapanga tapanga take over. Why? Because ndani safuna zabwino, Ndiye tikufuna nonse akazi abwino, amuna abwino, ooneka bwino mtawuni muja, olozeka, mubwere tipange chani, tipange chinthu chimodzi, tipange chinthu chimodzi, pange chinthu ichi cha mayouth. And ma youth tifuna wena akazitipanga represent bwino. Tikamati Beyonce, timanenanso Beyonce because Beyonce chandooneka bwino. Beyonce chanakati sioneka bwino, bwezi bwezi tikumati Beyonce Beyonce. Then chifukwa chani anthu awa mchilichonse chomwe amapanga represent chimakhala chooneka bwino? Eh? Ife timangotenga video setu kuvikamwa mwene amene amene akupanga represent kumalawi konseko masankho amene yati ayi ayi. Ndiye tikufuna kuti ife mbumba zathu ngati zakamuzu chinthawi imeneyo zikhale ziti zimenezo ziza irani, ziza imenya represent, ziza ibongesa choka izi chinthu tikutengatu zomwe ndikunena zimene akazona ngati zopoyira poyira eti. Komano machiko okongola mutangoti tibwere limodzi, ma guy okongola muoneka bwino mtawuni mu mamuzi monse, tabwe tibwere pamodzi. Ah, ino tipanga konkatu, tipanga konka. Ndiye kumalawi so nde kumalawi nde usawezuke tu, usangowezuka pang'ono adana nawe ase. Akapasoneko kudabi akuti iweyo si Mmalawi weniweni ayi, chifukwa ati ndi wowezuka khungu. Ndiye munthu Mmalawi kunkhala mkaladitu basitu. Ndiye ife tifuna timakaladi tonso titani? Tibwere tanyatwato. Tachina Halima titani? Tibwere. Tachina Natasha tibwere. Tikufuna machika abwino abwino oneka bwino amene Malawi simaonesa kugulu yomwe yomwe Malawi imabisa kufaka kumalawi kuja kuti ukamauza anthu kuti guys, kumalawi tuku kuli machiki mafana oneka bwino, kuli ma guy oneka bwino kumalawi ku kuli madolo, anthu samakhulupirira because the nthawi zonse munthu amene amapanga represent, amapanga represent stereotype chino chake chophwanyika nkhope ali cha serious, chokhala ndi zina zina nakati ati la chiafrican umbagwe sulumbe the third azati amene ndi weni weni amene amene yokunabia kuti ndi chocho awawaya akaladi. Akaladi, akaladi samakhala nzeru. Akaladi sapita ku college. Akaladi kumangopanga no label anthu no anthu akuti ndammayi momoto. Ndimaonanso ngati kumalawi kuja tinazipanga brainwash kuti ifeyo ndimo timangooneka chonchi, pomwe Malawi is diverse. Malawi is very diverse, very diverse, zokuti kuli Indian community, kuli amakaladi kumeneko achi Indian, makaladi achipwitikizi, Makaladi achiluya, koma ma community alimene odakhala mene muzakazaka kumadziwaso mene ndeno kulino anthu kuti angobwera ena ma expatriate akukhalanso muti mmene muja. Ndipo lino Amalawi okuti iwo ndi Amalawi koma anabadwira kunja ndi alipo mbwe. Nde ukamaona munthu Malawi usamangoona ngati kuti basi ndi mkolokosa Blantyre ii mudzati kuli Amalawi angati kunja inu ana awo kuti ambirimbiri kubadwa kunoku kumati, "I'm from Malawi," koma kunoko sadani. Koma anthu amene aja atati abwereretu sazapeza malo because ku Malawi kulibe malo awo. That's why anthu ambiri sabwerera, sabwerera because inu mmangofuna china chake chakuti chakumuzi, china chake chakumuzi chizipanga take over. Osamalola bwanji anthu amene ali mmakunjawa, amene apitapita mmasukulu mmakunja, akapanga achieve mmakunja, azilowaso bwanji kuti tatsika tokongola kumene kokomani timaloya tatsika namwe timaprofesa, Kukamva age akuti 20 chakuti, 30 chakuti, eh? Komano amene osapasa chance amwene. Oh yeah, kuli ma guy manje mani 26 fana yonake kuti wagela fana yonake wadolo mani. Dolo mtown kuti mazoti ayi fana dolo. Komano amene waya amwene ndi timakangotenga zanthu zosoneka bwino. Tikufuna kuti anthu ajete adzibwera ku misonkhano yathu by compulsory. Kungoona quality ya anthu amene ali kumeneko. Pakato musamapusisike ndi kuzaza tu. Ah, kunazaza, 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 kunazaza anthu ndani? Ah, kunazaza, kunazaza anthu ii alokolo kuti yamwene ii ali koma kufake kunazaza. No, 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 no. Quality over quantity. Akuluakulu, kuzizaza ndi quality ya anthu ena ake. Osati kungozaza mani anthu okuti mwakatenga ndi malolo amene kumuzi nkumana posolo mtaunimu. Ndi ndani mtauni muja munamuona apaku akuchoka mu office akumapita kumakaonera msonkhano wa ujeni mapolitician we? Tapanga notice bwinobwino, muziona anthu amene amakhala kumene kuja. Palibe munthu amene amapanga zinthu mtauni muja amene zenizeni amene amakhala busy ku misonkhanoto. Muzaone anthu amene amathamangira amapita ku misonkhano, type quality yawo. Maziwa pali mitundu iwiri ya anthu ku Malawi, eh? Pali mtundu wina wake kuti kuona anthu atayima pena pake akuyang'ana iwe jasalani sayima yayi, azingopitirira. Ndiye palino anthu ena kuti alibe chochita amwene, kungoona kagulu kena kake kangoyima make kupanga, iwo amapita pati kukaonerera basi. Angadakhala wina akupanga zima back summer, angadakhala kukhala wina akupanga zina zake, apita basi pati, because kumene kukumalawi kuja kuli anthu ngati amenewo amene alibe chochita. Ndi manamba anthu amenewo akamachuluka eti machuluka, anthu aja amaonekana akupanga zosogola. Hey, kuna zaza, kuna zaza, kuna zaza kuno kumazaza ndani mbuli? Ndi chifukwa chani anthu anzeru ozindikira sapita m'misonkhanomo? Bwanji sinamene ula bwino chithunzi muli mafana ake osamenyamenya masuti kuti amagwira ntchito m'matawuni muja, imayima kumvera nawo mugulu muja? Bwanji kumangopezeka type ina yake ya anthu ena ake kuvutika mazafa chake, mafana okuti akupanga ndrama paokha, akuzimira paokha, ndale alibe nazo ntchito. Ku Malawi ndale ndi za anthu opanda chani? Opanda ndalama. Chifukwa munthu wa mtawuni muja ozindikira chama zoti mufuna kumpusisa, get out. That's why 2 million sinavote. Inalembesa koma sinavote. Mazafa chake faka maziwa kuti olo ma government asinthe, ife mwathu sumatani, sumasintha menazo ntchito ama moyo wawo ena umasintha ndi amene ali government. That's why sizapeza pa timabebi tainaketa ta college, magaye ena akuti ali mtawuni muja kugwira ntchito mtawuni muja, ali maujeni misonkhano yawo yazandale suzapeza, suzapeza. Ifeyo fatisintha zimenezo. Ifeyo tikufuna quality ya anthu ngati ati amenewo azipezeka kuti weneko awasaleti konku si baby lesi ngoye muzafe yake, muzafe yake. Tatopa ndi kumangolamulidwa ndi anthu a mindset ina kachimizimizi yokuti iwowo amangodalira kupwisa chigulu because chigulu icho chotani chotere. 2 million yasinavote mwazafa chake, it doesn't concern them. Koma tikapanga chinthu chomwe anthu akudziwa kuti ichichi chitipanga concern, anthu abwera. Madziwa izizi zomayuza anthu kuti ati votereni tizakupanganiza kuti zopotera, anthu ambiri anazitulukiratu chifukwa anthu andale wanapangapanga zezo. Iwo kalekalenso ankavuta koma amvera anthu andale aja. Ndiye pano panaona kuti anthu ongofuna basi kuti mwavotere. That's why anthu samatani, samavuta, because achinyamata ndale sizimapanga affect directly, sizimasintha moyo wawo. Ndiye tizipita tikavote, tikavotere kuti chani? Ife tili ntchito sitiyipeza, ndalama sitizipeza. Ndiye anyamata oneka bwino aja, oziwa zizungu zabwino aja, akumayamba no kachaso, akumayamba no mahule because of my stress, nkumamwalira, hopelessness. No atsikana oneka bwino aja iyi anayamba mahule basi pano, ma side chick. Why? Zinthu zavuta pamene akufuna kuwapasa ntchito, aliyense angofuna kuwagona. Boma likalowa, boma likalowa, palibe amene amaganizira. Ndi amangoti tasiyeni, ife tikupanga target ati amenewo. Ndiye pali magayi nakenso eti akuona ngati kuti zizi ndi zawina aliyense, kuti iwo ajet apanga chime in. Basi, ndikuti akapanga chime in, ineyo ndiyamvera. Mwina simmandiziwa akuluakulu. Ineyo tasidu, ndisakunamizeni, zokamba za munthu ndilibe nazo ntchito, ndilibe nazo basa. Zimangolola kuku kutulukirako, ndimene simmandiziwa. Ndipo ineyo sindimakhumudwa yayi kutukwanidwa, faka imene ni ntchito yanga. Ngati iweyo sumafuna kutukwanidwa pa social media, chokapo pa social media, is not for everybody. Mwanimvesesa? Nde inuyo ndikakutukwanani, malira tu, malira, malira, malira. Koma bwanji mmanditukwanira ndi malira? Mazafanyaka ineyo, I was born for this, imene ni ntchito yanga. There's no progress without conflict. Tiyena tizitukwanizana kumene yetu ndi moyo wotuka. Koma ngati iweyo mazona ngati kuti iweyo sumatukwanidwa, ndi tuluka, tuluka. Ndi musaone ngati kuti amene kutukwana asiya. Tapanga ndizopusa muone, tapanga za usiru muone, tikutukwanani. Ndivyo, ndipo ife timatukwana kumene anthu opanga zopusa kumene. Panga ndizopusa muone, mutukwanidwa, mutukwanidwa. Ife tibe nazo ntchito kuti kapena kuti wini ndani, wini ndani, wini ndani. Ife timabona fire wina aliyense akupanga za zopusa. Fake ndife achinyamata, takhala tikunamizidwa nthawi yayitali kuti nthawi tuzafika, nthawi zafika, nthawi zafika liti? Achinyamata akukulukutika mani. Anthu akugona mma sitting room. Munthu mnyamata, imagine the kind of stress munthu going through. Makolo ako kumaona makolo ako akuvutika, kumalephera kuwathandiza, kumaona makolo ako akumwalira, akuvutika, iwe uli moyo amwene, koma no, nanga si no chance. Makolo ako akathandizira kuti kodi muze kuti achinyamata akumani zotani? Mavuto tu, mavuto. Koma no, amene waso ni ndani? Amene waso ni ndani? Ni majiamani mviteyi. Amene musamvere because pa social media apa amubona fire, akambona fire. Ine ndikapange manyazi ndi bona kubodina fire ndi mpanda zina ku Malawi ase. Ku Malawi. Opinion ya Malawi ayiwe uzichedwa ndi Amalawi ase. Ine ya Malawi amabwera anthu kumadandaulira, "Anthu amanditukwana." Amene mamuza kuti iwe usadandaule za anthu amene taone anthu amene akukutukwana, taone uzidandaula zawo zonena za amenewa. Mesa anthu oti iwe ndiwomvetsa chisoni, they are speaking out of what? Out of what? Out of misery. Mukamaona anthu achakutukwanatu, sikuti akutukwana ineyo tu. Anthu aja akuchosa chani? Akuchosa nkhawa zawo pa ine. They only what? Projecting, because munthu wosangalala sumapita munthu pa post pa munthu wina ukalemba za negative choncho. Ineyo sinamene ndapangapo scroll down pa Facebook ndikupeza kuti wina wake wa ku Malawi kweni, wina aliyense wapanga post chinthu, ine nkupita nkukapanga cha negative, palibe, ndibe nthawi imeneyo. Ngati sizigwizana nazo, scroll on, keep going, basitu, basitu. Koma ukasampeza munthu asi akutenga nthawi yake amene chi paragraph kuno nduku, si iweyo iyi. Munthu jangosowa poventera, pophwesera, moyo ukuwawa. Anthu ali frustrated, kumamvera chisoni. Osati kutiso kuti kumaona ngati kuti anthu aja kuti akupangeza mfake iweyo ndi wochepa. Iya, iweyo uzamvera chisoni iwacha. They don't know any better, they're going through hell. Anthu akuvutika, that's why amati akamakuona pa Facebook pa JB amamva kuwawa. Koma ineyo ndimafuna kuti ine zomwe ndikukumana nazo mwenaso mukumana nazo muwe. Ine simakufunira zoyipa. Ine sinimamva kuwawa. Manifestes ndeka moyo kakakomaonesa kuti mukumva kuwawa aka yaya mwene ati wamva kuwawa chanya. Ah, inu mungastope chani inuyo? Olo kudya kwanga kustopa? Munamba mastopa kuchani? Moyo wanga usiya, ndisiya kupanga ndalama zomwe ndimapanga, ndisiya kunjoya, sindikudya ati because andimana ntchito. Ayiwe, what is that gonna stop in my life? Hmm? I'm still gonna make money. I'm still gonna be successful. I'm still gonna do what I gotta do. I'm still gonna be me. Because all my life, sinapange depend ndalama zanu olo ntchito zanu. Ine ndimangofuna kuti ndithandize mafana ena kumalaiko basi. Ah, wajira, wajira, waphuma, waphuma, phuma, phuma ndi kuti chani? Munagwira ntchito ndi Bible imanena kuti osagwira ntchito asatana asadye. Ndikuti ogwira ntchito ena kutani? Ne muzikadana ndi munthu kuti ogwira ntchito kuti amafuna kuti apindule. Ayo mene ine munagwira ntchito yake. Pala akulu ena keso ati andani ati apangolini layo. Iwo amatenga ma video a Bakili Muluzi TV ndikumapanga katino akuyankhula ndiwo, nkumapanga ka video kumakhala ngati akuyankhula ndiwo ndiwo wet. Panopa akuti iwe JB, sikuti unalipo wekha, ifenso tinavutika ndikumakuti iwe chimodzimodzi ineyo ineyo chimodzimodzi ineyo kumatenga nyimbo za Tupac nkumati ndizanga. Koma imwana wasifani ku Malawi izo zovomerezedwa. Ku Malawi anthu amakonda copycat. Amene yoyo ndi amene anthu amantani okoperayo. Munthu akopera Bakili Muluzi TV, palibe palibe content yomwe anayamba wayikapo yake yake munthu yake. Anthu kumabwera kumazona ayi, iye amangoyika content ya Bakili Muluzi TV. Koma pano akubwera akuti ndi chimodzimodzi ndi ineyo munthu kuti ndimabwera pa live kumakuuzani live, ndimatenga za Bakili Muluzi TV. Ine mnaona ndikutenga nyimbo za munthu wina kumati ndizanga? Mnandiona ndikumakupangani play nyimbo za anthu ena, ine nkumati ameneyo nde ndineyo fake ndikukumvesa? Iya, iya, iya. Nde kumalawi mmakonda munthu wobera copyright, munthu original kumanena kuti ayi. Ndiye kachisimo kamene ife funa tikathese kanthu amene wawo omwe amapanga twist zinthu, omwe amapotoza zinthu kumalawi. No, no, nde kuyambira lero li future ndi anonse asikana ooneka bwino, anzeru zanu, ooneka kugulu, okuti mukafika papa kuyamba kuyankhula aliyense azitani? Adzima. Afuna satani, asafuna asafune. That's the power of what? That's the power of beauty. That's the power of youth. Chitsikana ndite tichiyuzeni to bring up change. Anyamata oneka bwino, Oyima bwino kuti kuyima apapa kumayankhula atsikana onse cheucheu, tabwerani, tabwerani. Izi zomanguti basi kumamuona munthu amene akubweretsa msonkhanoyo, kumuona ndi mwachimizimizi, akangotenga anthu ena kachimizimizi. Sono anthu achimizimizi wati akumabwera mmagulutu. That's why ifeyo anthu antawuni timaluza, timaluza, timaluza. Bwanji ifeyo patoka simabwera pamodzi? Anthu ozindikira ife, Anthu ooneka bwino ife. Yeah, bwanji timangosiyira ndizaneka zachimizimizi zingobwera pamodzi basi, zibwera mma large numbers, Ndikukuwuzani, ndiye kuujeni kuchipani kwathuku sitikufuna munthu ena osaoneka bwino, eh. Sitikumfuna, eh. Eh, tikufuna atsikana ooneka bwino, anyamata ooneka bwino. Ni nthawi yanu, ni nthawi yanu, eh. Sizokuti basi monse tinayambira muja tidzingoona mwene zomwe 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 anthu kumangoona. No, be careful of what you see, because what you see is what shapes your reality. Unimvesesa? Iweyo kumaona zinthu zabwino is gonna inspire you. Iweyo kumazuka mmamawa kumangoona zinthu zomwe zomwezo zachabechabe zomwezo, say it would never gonna inspire you. Wanna know why? Because you are your surroundings. You surround yourself with beautiful people, your life is gonna become beautiful. Ukazipanga surround ndi anthu akukongola, moyo wako sumakhala sokongola. Ukazipanga surround ndi zanthu zake zooneka ina yake mukudziziwaso kale, nde mukudabwa kuti bwanji chino simene mukupanga sichikutheka. Eya, zanthu ziti tadzione nkhope zawozo, zikakufunira zabwino yetu. Bwanji kukhala pamenepo? Olo malo ase kumakhala malo abwino, Makhala malo abwino ase amakupanga inspire. Maona ma buildings, Basi kukhala pena pake, basi uzimenya kandi ka juice, kandi ka coffee, mabebe okongola akudusaso pati bo. Yo, who wants to be around ugly women, Ndani amene afuna azingoona zinthu? Ya. Anthu atopa, anthu atopa, afuna aone zina, aziona zokongola. Chifukwa ndani safuna zabwino? Ndi ma TV ankawo tamayikani anthu ooneka bwino, Tamayikani anthu ooneka bwino. Ndi nonse ooneka bwino mbwere kuno, kuli ntchito yanu kumavyete, kuli ntchito yanu. Mwina akozana ngati zopusa izizi, koma nomuona ten tonse tingobwera pamodzi, tonse achita out. Tonse ozindikira. Kumalawi kuli ma society awiri, society yachimizi ndi society yozindikira. Munthu president kumamuuza za Vybz Kartel, Vybz Kartel sakumziwa. Why? They have lost that touch. You don't have to know somebody to know somebody. Some things you just have to know because that's what's happening. Ndimvesesa? Ndengati munthu sakudziwa zimene zikuchitika pati, adziwa bwanji mavuto anu? Munthu sanavinepo "Do you want my zombo" mtawuni muja. Munthu sanakhalepo ghetto, sanaimvepo kuwawa amene makhalira ghetto muja, akuwuzani bwanji, akukonza bwanji mavuto anu? Eh? Munthu sanakhalepo life yomwe mmakhalayo, akuwuzani bwanji mavuto anu? Ndeti kuti talengani wachinyamata, chifukwa wachinyamata ine amene akudziwa mavuto anuwo, adziwa exactly pokuthandizirani, because iye wakhala life ndi wakhala life imene. Ndi ukamaona ngati kuti achinyamata, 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 uzize kuti achinyamatawo ndi omwewo amenewo wakhala life imene, osati kuti achinyamata, achinyamata asikunkhala basi dzina. No, in the neighborhood ndikomwe kuli achinyamata, mmasukulu ndimwe muli kulakwa achinyamata. Nditiyeni tipite mmiti mmene tizipange organize. Kupanda kutero muzingovotera anthu akuluakulu ndi zimenezi, nothing amwe, nothing. Muzingopempha ndalama, mangotchula anthu mabosi monse munayambira muja, "Ah, bwana, bwana, bwana," kutchula anthu ena. No, ana should take over. Ana should take over. Wamkulu yonso nayenso azintchula kwa mwana bwana. Eyetu, moyo uzitero. Kunoko ndi chonchotu. Kunoko mampeza munthu wamkulu ndithu, bosi wake kali kamfana. Osangoti basi bosi azikhala wamkulu, oh, big man, big man. No, sometimes ka big man kamakhala kamfana. Ndi osamachepesa ayi. Power of the youth, the beauty of the youth, osamachepesa. Ndeyi tangoiyamba pa first stage ndimene awareness pa Facebook pa kumangoyankhulisana. Second stage ndi ino yawo chani no makaka anonso pano. Third stage ndi yomwe no mavyete ena akubwera no ku Malawi inonso pano kuzapanga launch chipani, ndikuzakumana ndi ma youth nonse, ndikuzaonesa dziko la Malawi kuti dziko la Malawi, support chandidi nditu ine mukuona bwanji? Ndi muzaonano kuti pokambirana pajano, azikoka mipando, akhala ne pansi, khala pansi, tizipezekano mmatebulo mujano. Koma bwanji, bwanji anthu asatipasa ulemu? Bwanji, bwanji anthu awawa sitikhala nawo mlomozi mmaujeni? Because sakuona ngati tili ndi influence. Chifukwa chake sitili organized. Ne ndikuti let's organize ourselves kuti mwina ano azitipasa ulemu. Mandimvesesa? Mandimvesesa? Yeah, ndi ndani safuna zabwino kuchipani kwa ife? Kuzakhala anyamata abwino, atsikana abwino, ovala bwino, otchena bwino, zonse zabwino.